Cookie geet do gläich op. 2015 hu mer ugefaang mat där Versioun fir e Konscht a Kulturfestival hei zu Kielen ze organiséieren. Do hat mer schonn e relativ flotte Succès, do ware bal 100 Leit déi matgemeet hunn. Do war d'Wieder net grad esou gutt wéi haut an et war Samschdeg. Haut si mer Sonndeg, d'Houmass an der Stad ass gehalen, de Brëtsch ass kaf. Mee dat Wichtegst ass haut Mëtteg hei zu Kielen de Cookie a wäit iwwer 120 Leit, Kënschtler, Privatleit maache mat. Da kéint ech soen, deen et am meeschte verdéngt huet, dee schneit duerch, änneren dat ass du. Wann s du. Wann s du duerchgeschnidden hues, ass de Cookie op. Ech géif dann iech alleguerte bieden, den Affer unzepaken, net datt d'Bändche fält, dann ass et gutt. Tiptop. Voilà. Offiziell ass de Cookie elo op. Mein Name ist Peter Till. Ich bin aus Dresden mit diesem Mobil hier angereist und äh, wurde für dieses wunderbare Fest hier engagiert und es ist total zauberhaft hier. Ich bin öfters in Luxemburg, aber hier war ich noch nie in dieser Ecke. Sie haben wirklich kein anderes Mobil, um dieses Mobil zu transportieren. Naja, das wäre jetzt ein bisschen geflunkert, okay. Ich habe natürlich noch ein großes Auto, in dem dieses drin ist, aber sonst wäre ich dann doch ein bisschen zu lange. Ich komme aus Dresden und das ist schon allein weit weg. Also da wäre viel Stau auf der Straße. Ja, könnten Sie uns kurz äh, erklären, dieses äh, hochtechnologische äh, Gefährt, was das alles zu bieten hat und wie es funktioniert, soweit es nicht unter die Geheimnisse des Erfinders fällt. Das sind kein, oh, Entschuldigung, das sind keine Geheimnisse. Schauen Sie, wir haben hier äh, das Klavier, das ich natürlich selbst bediene, eine Melodika, da muss ich den Druck selber machen. Schlagzeug und Bass funktionieren mit 6 Bar Druck. Hier unten sind die Kompressoren, flüsterleise, Druck 6 Bar geht in die Schläuche, das ist klar. Taste schaltet das Ventil, Druckluft strömt in den Zylinder, genau 6 Bar, bloß nicht zu viel. Der bewegt den Trommelstock, Anschlagswinkel 20 Grad, so funktioniert der Apparat. Und die Akkorde, die äh... Ja, ich habe natürlich vorher schon mal Schlagzeug und Bass reingespielt, damit die Band zuverlässig spielt. Ja. Aber wenn es einmal drin ist, dann hat man eine zuverlässige Band, die nicht irgendwie äh, abgelenkt ist durch irgendwelche Groupies und so. Und, und auch nicht nach dem dritten Gin etwas schlechter spielt als vorher. Nein, nun bin ich gerade mal hier in der Gin-Ecke gelandet. Es gibt ja hier verschiedene Distillen. Das ist ja zauberhaft, was es hier alles zu finden gibt. Und jetzt haben wir gerade mal hier beim Gin halt gemacht. Und ich mache ganz viele Stationen, steuere ich hier an und sehe ganz viel Kunst, äh, die verkäuflich ist und wo man sich umschauen kann, wo man sich wohlfühlen kann, essen, trinken, einen schönen Tag genießen. Magic. Et ass flott, well d'Stroossen zougespäert sinn. Da kënnen d'Kanner lafen an net déi ganz Zäit oppassen. Dann, jo, da komme keng Autoen, dann ass et manner geféierlech. An et ass ee mat de Frënn, well oft sinn d'Frënn do an da kann een drénken, iessen a Konscht kucken. Dat hei ass eng Experienz, déi mer fir d'éischt matmachen, vue que dass mer am Félix hei brennen. Dat ass genial. Leit sinn einfach gutt drop, gutt Wieder, gudden Gin, wat wëlle mer? Et ass wierklech eppes, wat déi Kielener Gemeng hei gutt opgebaut huet an et ass wierklech, ech fannen, datt et e Succès ginn ass. Et sinn immens vill Leit hei. Also mir gefält et. Et ass sehenswäert, also et ass nëmmen ze empfeelen, fir esou eng Kéier eppes kucken ze kommen. De Cookie ass wonnerbar, zemools bei sou schéinem Wieder. An ech sinn zefridden hei. Ech sinn de Schmatt, deen dobaussen ass. Ech sinn zwar e Keespelter aus dem Nopeschduerf, awer ëmmer hei present, wann eppes hei lass ass. Do sinn et zum Beispill meng leschte Kreatiounen, déi Blummen do. An dann Schleeken, Eilen, Pinguinen, alles esou kleng Saachen, wat ee gutt eleng gedréint kritt, well ech sinn am Fong en Ein-Mann-Betrib. Flott Ambiance, et ass wonnerbar Wieder, et gëtt gutt z'iessen an ze drénken an natierlech all déi Kënschtler déi ausstellen, dat ass schonn interessant dat alles ze gesinn. Et ass flott an et gëtt e Rallye. Jo, awer mir fannen d'Nummer 12 net. Dat ass domm. Dat ass eng Fro an déi muss mer beäntwerten an op en Ziedel schreiwen. An da muss mer en ageheien an eppes, an eng Këscht. Super, d'Feld gefält eis ganz gutt. Mir si begeeschtert fir hei kënne matzemaachen. D'Kanner hunn immens gebastelt, si waren total dofir fir matzemaachen. Et ass déi éischte Kéier wou mer dobäi sinn an ech hoffen, datt et esou weider geet, datt mer erëm eng Kéier kënne matmaachen. Ech hunn e méi speziellen Objet, wou ech de Leit ubidden an si sinn alleguerte mega erstaunt, datt ee mat engem ale Lëtzebuerger Frang esou eppes maache kann an D'Leit wëssen och alleguerten, mir hunn dat nach doheem am iergendswou leien, mee dass een esou Saache kinnt domadder maachen, dat hätte se awer net geduecht. Et ass domadder ugaang, dass ech engem Kolleg eng Mënz erausgeschnidden hunn fir deem säi Gebuertsdag. Ech hat en ale Lëtzebuerger Feierstëppele vun deem Joer, wou hien op d'Welt komm ass. An du hunn natierlech e puer aner Kollegen dat gesinn op der Soirée, wou mer woen, an do wollten se alleguerten esou een. An do ass dat dann an d'Rulle komm. Do hunn ech geduecht, Maja, da gees de elo mol iergendwou op eng Konschtausstellung an da kucke mol, wat d'Leit dann dozou soen. Vor drei Jahren, glaube ich, war's, letztes Konzert mit der Blaskapelle aus Meck, aus, aus Kehlen, um sich, um sich besser der künstlerischen Karriere widmen zu können. Hat sich's gelohnt? Ja, es, es lohnt sich immer. Also das ist eine Herzenssache, die kann ich alleine machen und die tut mir gut und ich habe natürlich Freude an der Musik, aber das hier ist mein Baby auf, auf äh, Neudeutsch und von dem her finde ich das schon sehr gut ja. Skulpturen aus Holz und Metall. Ja. Ähm, wie, wie kommt die Kunst an hier in Luxemburg? Sie sind ja schon zum zweiten Mal jetzt ja. hier. Also ich habe noch keine Probleme gehabt, weil mir kommt es hervorragend an. Ich, ich habe immer tolle Kundschaft hier, verständnisvolle Kundschaft, die, die mich auch fragt, was äh, Geschichten hinter den Teilen sich verbergen. Ich habe zu jedem Teil eigentlich irgendwo eine Geschichte. Und das ist schön. Also die Kunst kommt sehr gut an. Also wenn das Kunst ist. Also ich bin nur Hobbykünstler in Anführungszeichen. Ich habe ja nie was gelernt in der, dieser Richtung. Ja. Hinter welchem Teil steckt denn die originellste Geschichte? Also dieses äh, Teil ist eigentlich diese Original äh, habe ich extra gemacht hier für die Jubilage. Das habe ich auch den Titel gegeben Jubilage, weil die Partnerschaft Kehlen Kehlen mir sehr wichtig ist. Und ich habe das, ich habe das gesehen, ich habe so eine Pappelscheibe bekommen und habe dann noch so eine Metallscheibe mit reingeschweißt und man muss es zerstören, um diese. diese Sache wieder aufzutrennen. Und das geht eigentlich nicht. Und ich hoffe, dass das mit der Partnerschaft genauso ist. Ja. Ich hoffe, Sehr schön. Da müsste doch die, die Gemeindeverwaltung ein dankbarer Ab Abnehmer dieses Werkes sein. Kann sie nicht mehr, habe ich schon, hätte ich schon zweimal verkaufen können jetzt. Ne? Das, das wird morgen ausgeliefert. Das geht nach Esch. Also bleibt in Luxemburg. Okay. Déi Biller hei sinn am Fong just, nennen een Mindmap, an dat sinn Zeechnungen, déi eng Virliesung op der Uni zum Beispill erëmspigelen. Dat heescht, ech ginn op a meng Virliesung, huele mäin Stëft mat a wann ech aus der Virliesung erauskommen, amplaz datt ech Notize gemaach hunn, hunn ech mäi Bild gemoolt. An dat gëtt dann doheem agefierft a mat anere Biller a Verbindung gesat. An domat kann een och en Exame packen? Wann een déi Biller doheem heiansdo kuckt, dann erënnert ee sech erëm drun, wat do alles gezielt ginn ass, an da weess een et besser wéi een, deen se net huet. Vläicht nach e bëssen abstrakt, mee hei misst een jo elo kënne genau soen, wat am Fong an där Virliesung do geschitt ass. Jo, et war eng Virliesung, wou et drëm gaang ass, dass 3 Prozent, ech mengen et sinn 3 Prozent vum Budget vun engem Gebai musse fir Konscht benotzt ginn. A fir Belval gëtt dat eng grouss Zomm, an do sinn da grouss eminent Kënschtler an déi déi do zesumme komm sinn an doriwwer diskutéiert hunn. An ech ka mech nach erënneren, datt herno, wéi d'Sitzung bal eriwwer war, huet d'Madame Hennicot op eemol gesot, Gitt Der Iech bal, d'Féiss ginn eis kal oder esou. An dunn ass op eemol bei mir esou ass Klick gaang, Léiwer Herrgottsblieschen. An dunn ass dat ganzt Bild ass am Fong an dee Kontext gesat ginn an alles, wat d'Leit jee gezielt haten, ass dann dee Moment och an deen Deel gesat ginn, wéi zum Beispill dat anert Joer, dat war et da schonn oder esou, wat wat dann also als Parodie op Léiwer Herrgottsblieschen war. An anerer ass den Direkter vun der Uni derbäi oder esou. Wéi een? Lift? Wéi een Direkter? Jo, wéi een ass gutt gesot. Deen eeleren ass dat awer, den Här Tarrach, jo. Mir hunn elo grad just ugefaangen, mee et ass awer immens flott, dach. Mir hunn och schonn Cadeauen fonnt an elo, mir maachen elo déi Tour fur et à mesure. Der hat jo uewe mat iergendengem do Kontakt, dass dat haut soll klappen, ne? Nee, et ass, et ass tiptop. Et ass méi grouss wéi d'lescht Joer, giff ech mengen, ne? Oder hunn ech nëmmen d'Impressioun, dass et méi grouss Et ass méi grouss wéi virun zwee Joer. Wéi virun zwee Joer, ja, ne, dann, jo, ok. Mee hei ass, et ass ganz gutt gemeet. Et kéint e bësse méi Leit nach hei sinn, soss giff ech soen, wär et ganz gutt. Dir kommt aus der Nopeschgemeng. Jo. Gëtt een dann e bësse jalous, wann een hei d'Animatioun an de Kielener. Richteg, dat hunn ech mer och scho, genau déi do Fro hunn ech mer och gestallt, firwat dass mir dat net hikréien. Dat ass richteg, jo. Mir hunn, mir hunn awer, muss een awer och derbäi soen, Kiele war e Bauerenduerf an Koplescht war ni e, ni e richtegt Bauerenduerf. Do waren eenzel Baueren, mee do waren och nach Leit, déi, déi bei der Schampesfabrik geschafft hu fréier, Kuelemeiere gemeet hunn, an déi hate mol heiansdo eng Kou an e Schwäin fir ze iwwerliewen. Awer esou richteg Bauerebetriber hei waren waren der do, awer net vill. Also mir kéinten dat elo, esou wéi Dir dat an deene Scheieren hei maacht, esou direkt net, kéinte mer net hin. Mee da misst een, kéint ee jo eng aner Léisung fannen. Dat ass alles, wou en Problem ass, gëtt et och eng Léisung. Kielener Eminenzen erschöpft vun esou vill Kultur. Jo. Lo jo. Mee awer och frou, dass et esou gutt gaang ass, dass esou vill Leit do sinn, dass mer alles hikritt hu mat Zäiten. Wann et déi lescht Sekonn net giff ginn, giff ni eppes fäerdeg ginn an esou war et bei eis och. Awer ganz flott. An och zefridde mat der Zuel vu Leit, déi komm sinn. Et ass jo zwar elo kee Gedrécks an de Stroossen, mee wann een natierlech zesummerechent alles, déi ganz Fläch, ass jo och op engem grousse Stéck Wee am Fong geholl, wou dat sech verdeelt. Jo, dat ass ganz richtig. Also et hei huet ee ganz gutt Plaz fir kënnen all Stand een no deem anere schéin ze kucken a seng Objeten erauszesichen. Ech fannen et fantastesch. Ech fannen och déi Vielfalt vun deenen Exponanten, déi hei ausgestallt sinn, fannen ech immens gutt a kreativ. Gesäit ee ganz, dass mer ganz vill Leit hunn, déi ganz vill kreativ Iddien hunn. A fir Kielen ass et eng gutt Operatioun, och imageméisseg. A selbstverständlech, ech menge mir si ganz frou doriwwer, datt mer dat doen fäerdeg bruecht hunn. Muss een och virun allem soen, dee ganz, dee ganze grousse Merci soen un d'Kulturkommissioun virun allem an dann och deene Leit alleguerten, déi beréit bereet waren, sief et hir Scheieren, hir Ställ an alles wat se zur Verfügung gestallt hunn, och deenen anere Leit, déi iwwerhaapt bereet waren eng Hand mat unzepaken, well si sinn, sinn och déi ugepaakt hunn, déi nit direkt eppes domat ze dinn hunn. All Respekt an villmools Merci fir déi Leit. Buergermeeschter, President vun der Kulturkommissioun, a béide Funktiounen zefridden? Ganz zefridden. Ech mengen, et kann een haut jo wierklech net kloen. Éischtens emol vun de Leit, déi ganz vill Leit, déi hei sinn. Virun allem si mir ganz frou, datt ganz vill Leit han, also Privatleit, matgemeet hunn, fir dat, wat mer haut hei organiséiert hunn, eis hir Garagen, Scheieren, Häff, wéi mer hei sinn, zur Verfügung ze stellen. Ech mengen, dat muss ee mol maachen. D'Leit sinn net ëmmer ganz frou, wann esou Trafic, Duerf gespaart, Auto net eraus, ech kann net hifuere wou ech wëll. Mee ech kann am nëmme soen, eis Leit alleguerten an der Kielener Gemeng, ganz flott, ganz vill matgeschafft, deen do uewen och matgeschafft, Gott sei Dank, déi Fester falen a sti mam Wieder an haut kënne mer wierklech jo definitiv net kloen. Et ass déi zweet Editioun. Ass et den Ufank vun enger Traditioun? Dat wär mäi Wonsch, jo. Dat kann een natierlech awer net wëssen. Et muss een elo kucken, wéi déi Saach sech entwéckelt. Haut ass et gutt Wieder, dat steet domat. Natierlech bedéngt dat och, datt et eng Kommissiounsgeschicht, déi Leit, déi an enger Kommissioun sinn, organiséieren dat hei. Mä e grouse Merci fir all déi Leit, déi dat maachen. Dat ass ganz vill Aarbecht. Elo muss een elo kucken, wéi déi Saach ueet. Dir wësst, den 8 Oktober kënnt. Wat dono kënnt, wësse mer net, Gott sei Dank, soss wär et komesch. An da mussen déi Leit, déi dono kommen, kucken, wat se mat der Situatioun hei maachen. D'Aarbecht ass gemaach, d'Donnéeë leien um Dësch. Wär flott, wär wierklech flott fir Kielen, well d'Leit si begeeschtert, mat deenen ech geschwat hunn, och déi Leit, déi hei wunnen, si begeeschtert, datt hei zu Kielen emol eng Kéier eppes geschitt am Duerf selwer, dat mer scho jorelaang net méi haten. An dat ass natierlech flott, wann d'Leit matmaachen, déi Leit, déi hei wunnen, Privatleit matmaachen. Besser kann een et jo net kréien. Da muss een als Buergermeeschter frou sinn, wann een déi Chance kritt, dat do däerfen ze maachen. Mir hunn hei, wa mer dat hei kéinte bähalen, kulturell all Méiglechkeeten, mat deene ville Gäscht, déi mer haut hunn. Haut sinn iwwer 120 Leit hei, déi ausstellen. D'Begeeschterung vun de Leit, mir hunn d'Kierch mat erageholl, Musekssall hu mer, mir hunn hei den Haff, mir hu esou vill Méiglechkeete, Gemeng Kielen, wa mer esou Späre ronderëm, also méi schéi kënne mer et bal net kréien, wann d'Leit matmaachen. Mir si bereet et ze maachen, mir droe villes, dat hei packe mer, mee si mussen alleguerte mat schaffen. Red River Rock, komm! Ja, die Kinder können ein bisschen tanzen. Eins, zwei, drei. Nicht erschrecken, jetzt kommt eine neue Harmonie. One, two, three. Patricia!